Nyang paleng mudah peusaboh bansa wali nanggroe. Nyan meunyoe wali nanggroe geutem beudôh, geutem peubuet, nyan leubeh mudah. Ho ka pasti jeuet gohlom, tapi paleng tidak paleng mudah. Pakon, bak gobnyan leungkap instrumen. Phon ilée gobnyan hana yue keureuja laén, digaji lé neugara sampai troh bak keuluwarga geuh. Lahé batén digaji lé neugara, ditanggong mandum lé neugara, ijok teumpat, ijok peurangkat, ijok instrumen, dilindungi ngon huköm lom. Peusapat aneuëk bansa nyan tugaih gobnyan, dan hanjeuet dicurigai nyang kon-kon. Tapi meunyoe geutanyoe neueu bang lagée droeneuh, neukampanye droeneuh peusaboh bansa, keutika na ureuëng nyang hana seunang ka ipeugah droeneuh macam-macam juga. Ilôn meunan cit. Meunoe nyang peugah macam-macam, nyan meunoe teubeutôi droe. Keuleumahan jih cara berpikir, ban, tetapi saban ti lagée silak arok ya hai. Lagée silak arok ureuëng nyang dian, lagée ureuëng nyang dibela. Karena pikiran tu'en. Jadi, meunyoe peukara rab saboh partai, uroe nyoe bék tapeugah nyan, bék nyan takheun lé. Koalisi takheun. Sabab ureuëng tanyoe bék lagée bahasa kan. Ureuëng laén geuboh-boh makna. Nah, informasi nyoe na neuteupeue lé droeneuh, maka, peue kheun, dalam hal nyoe, maka di saat tanyoe takritik mendalam harus tateupeue nyang memang di dalam kiban keadaan jih. Meunan menurut lôn, Bang. Ilôn baten hana kutu'oh ngon ban. Peue lom nyang bagian ileumé intelijen, nyang bagian nyan ilôn nyang kutu'oh nyang lahé ngon ban lagée cerah meunan muka aju, lagée deuh ngon ban. Gobnyan dipeugét keu wali nanggroe dan na label dan na tugaih gobnyan lom inan peumeusatu bansa gobnyan. Jaga peurdamaian pih buet gobnyan ban. Trok bak gubernur nyan jaga. Dan gobnyan lembaga independen ban. Nyang hana jeuet diatur lé gob ma. Jadi putra nyang masalah gobnyan dijaga nyoe jaga jih, kiban hai jaga raja deungon éh teuma. Nyang paleng mudah peusaboh bansa wali nanggroe. Nyan meunyoe wali nanggroe geutem beudôh, geutem peubuet, nyan leubeh mudah. Ho ka pasti jeuet gohlom, tapi paleng tidak paleng mudah. Pakon, bak gobnyan leungkap instrumen. Phon ilée gobnyan hana yue keureuja laén, digaji lé neugara sampai troh bak keuluwarga geuh. Lahé batén digaji lé neugara, ditanggong mandum lé neugara, ijok teumpat, ijok peurangkat, ijok instrumen, dilindungi ngon huköm lom. Peusapat aneuëk bansa nyan tugaih gobnyan, dan hanjeuet dicurigai nyang kon-kon. Tapi meunyoe geutanyoe neueu bang lagée droeneuh, neukampanye droeneuh peusaboh bansa, keutika na ureuëng nyang hana seunang ka ipeugah droeneuh macam-macam juga. Ilôn meunan cit. Meunoe nyang peugah macam-macam, nyan meunoe teubeutôi droe. Keuleumahan jih cara berpikir, ban, tetapi saban ti lagée silak arok ya hai. Lagée silak arok ureuëng nyang dian, lagée ureuëng nyang dibela. Karena pikiran tu'en. Jadi, meunyoe peukara rab saboh partai, uroe nyoe bék tapeugah nyan, bék nyan takheun lé. Koalisi takheun. Sabab ureuëng tanyoe bék lagée bahasa kan. Ureuëng laén geuboh-boh makna bah. Tapi ka beutôi bahasa droeneuh, Bang. Sabab meunyoe koalisi, nyan kon partai nyang koalisi. Tanyoe rakyat na koalisi, dak saboh droe taju. Beutôi, ya, tanyoe lheueh koalisi lé ureuëng nyan, baru dak saboh droe tanyoe ho tajok suara. Beutôi, beutôi, Bang. Dan nyan ka meusagoe malam baroesa tabicarakan, Bang Adifah, mungkin Bang Saipul hana, Bang. Tapi na sempat lôn simak cit, Bang. Ka gét, Bang. Bahkan lôn lagée na arahan droeneuh. Ngon Bang Dama na lôn meukalam kan. Bang Dama. Man hana ureuëng di teumpat geupeugah lom. Ka menarik nyan kah? Jadi, sesaat geutanyoe taneuk dobrak ataupun taneuk jak wali nanggroe, geutanyoe kan harôh tapeubuet lé kan aturan. Beurangkapeue kan aturan ilée. Ka lheueh tabi tajok su ataupun tapreh kiban na geutelepon lé Bang Dama, oh, meunoe, meunoe, meunoe. Meuhana pih geutanyoe rakyat pih bagi. Bakal taturun keunan, bakal tatreun keunan bak meuligoe wali nanggroe, ban. Sabab geutanyoe kan na wali teuh. Ban hana geupeusaboh lagèe nyan bakal tajak keunan. Tetapi sigohlom tajak nyoe geutanyoe kan harus tapeugah cara lé peue dari surat terbuka, takirim surat ataupun via telepon ataupun deungon ureueng, segala macam lah. Ndak jeuet nyoe sigohlom pemilihan lah, sigohlom pemilihan gubernur. Mungkin dalam padum uroe nyoe tu ka na kesimpulan kiban. Nyang keumeunan nyan mantong diskusi jeuet. Ya bang, lôn tertarik lom bang, karena tetap pelajari kan, seberapa pun tanyoe tasuarakan atra nyan hana akan maksimal ketika tapeubandeng ngon wali nyang meusu. Meunyoe wali kan meu'ah tapeugah, tinggai geuhôi sagai ureueng hana leubeh 40 droe. Geuhôi laju ketua-ketua partai, geuhôi tokoh-tokoh lam dayah, soe nyang bisa mewakili kepentingan ulama, soe nyang mewakili kepentingan pengusaha, soe nyang mewakili kepentingan akademi. Dan soe na tokoh-tokoh politik di Aceh nyang kai tingkat nasional nyang beutôi-beutôi mantong ithèe roh Aceh tinggai geuhôi. Teuma ka hana troh 50 droe nyang payah geuhôi nyan. Dan mudah. Meunyoe tanyoe hôi kai tanyong eunteuk soe kah. Tapi lôn leubeh tertarik lom bang tadesak laju, takampanyekan laju tugaih wali nyan. Beutôi Bang Saipul, sabab kan lagèe droeneuh peugah bunoe kan Bang Saipul, sabab lam lembaga wali nanggroe nyan ka leungkap, ka na khatibul wali nan ka leungkap memang dari mukim per gampông nyan. Bahkan per kecamatan na mewakili ureueng nyan mandum di dalam struktur organisasi lembaga wali nanggroe nyan, na termasuk hai na taduek singon tokoh-tokoh nyan, na. Gèt memang program ureueng nyan di tadeungoe, teuma berjalan atau tidak, nyang keu ureueng nyan taeu tersendat pat tersendat, memang na terwakilan mandum ma geucok dari per kecamatan meunan Teungku Saipul. Meunyoe lôn kalon kan, lôn bi nilai berarti 2,2. Nah, tingkat uroe nyoe, Paduka Yang Mulia Teungku Malik Mahmud Al-Haidar, nilai gobnyan di mata lôn sebagai ureueng nyang bi gaji gobnyan, 2,2. Lôn bi nilai. Hak lôn, lôn bi nilai karena ka lôn gaji untuk geuduek inan kan. Nilai kau. Hai menurut iji kan meunoe, Bang. Tugaih rayeuk peuet boh. Dari peuet boh nyan barô saboh geutamong ruang. Dari saboh nyan pih hana meu-3 persen pih geukeureuja. Ban padub lôn bi nilai, Bang. Sang meunyan pih 2,2 nyan, koma nyan atra gob lôn cok lôn peuduek keunan, Bang. Ruang peusijuek. Hai nyan keuh. Jinoe nyang na deuh kan peukara adat istiadat. Patah deuh nyan rah. Karena meunyoe secara majelis na lahé MAA meuseu kan. Ya, ya. Na lahé, peue nyan, Majelis Pendidikan Aceh, ha? Amat daerah. Lheueh nyan na lahé imum mukim. Tapi nyan lam saboh bideueng. Nyan galom, tapi galom MAA nyan kan galom damé Aceh kan, ha, kan? Kana, tapi kalau hana di bawah haji, Bang. Mantong di bawah pariwisata, benar salah tu. Ya, lagèe imum mukim cit, Bang. Imum mukim dasar kana, Bang, tanyoe. Cuman barokon keberadaan jih kan kearifan lokal, hana sép aturan. Tapi MAA kana lam perwakilan luwa cit, Jakarta kana kan? Ya. Jakarta Surya Dharma kan ketua ya. Meunyoe MAA jinoe ka kreueh, Bang. Dan ureueng tanyoe kadang salah geupahami tentang wali nanggroe. Wali nanggroe nyan, nyan memang perseorangan. Nyoe bèk taseurang wali nanggroe, wali nanggroe na struktur segala macam. Hana urusan ngon struktur seubeutôi jih. Ketika Ureueng bangai nyang jaweueb nyan. Ureueng jih, ureueng bangai nyang jaweueb. Hana mupu, Bang, karena peureulèe keuneuk bela, hana meuwara nah. Jadi keuneuk Nyan, Bang. Kan geubaca pih han geutem. Tapi lôn meunoe, Bang, lôn anggap meu'ah nyoe adak ka neureukam layeue ka keuh. Meuseu ureueng geuh uroe nyoe gak peugah gak wali nanggroe, geubela wali nanggroe, nyoe meu'ah, meu'ah, meu'ah. Hana maksud lôn keu lôn seubut ureueng, hana cit nyoe. Secara umum, ureueng bela lembaga wali nanggroe pakon le salah geupeugah haba. Bak lôn wajar, Bang, karena wali nanggroe sendiri tan geuteupeue peue atra kanun. Andai kata wali nanggroe geuteupeue peue treuk muphom kanun nyan, kiban asoe kanun nyan, han geujak peugah awaknyan geupiléh droe keudroe dan hana habéh-habéh masa jabatan. Sabab lam kanun ka ipeugah dah nyan mandum. Man keutika ureuëng hana muphom kanun nyang diyueb-yueb nyan, dum wali hana muphom kanun. Meunan, Bang. Beutôi. Aji jeuet keu keutertawaan kan? Ketika tertawa, ka ipeugah takheun keu wali kan? Nyan kon jeuet bahasa ejek-ejek tapi-tapi nyan. Sampai tu Jakarta. Peue ka ureuëng Aceh nyan? Tanyoe Bang Saipul salah satu faktor lôn simak kan. Kadang tanyoe fanatik buta. Nyan Ka jeulaih kan? Ka jeulaih, Demi. Lanjut, lanjut, Demi. Jadi ketika fanatik buta, nyoe kan hana alasan untuk geuteurimong ketika ureuëng di komentar ataupun dikoreksi kan. Ha, sebenarnya pane na jeuet meunan. Jangankan dalam konteks wali nanggroe, dalam hai agama juga dia tidak dibolehkan untuk fanatik buta. Hai keu pemangku di bidang agama kan. Kon ngon agama. Hai miseue ulama miseue ataupun pemuka agama. Kan han jeuet juga ada fanatik buta terhadap ureuëng nyan. Artinya agaknya na kureueng, na leubeh kan selaku manusia biasa cit. Ha, meunan lôn rasa. Beutôi tu, beutôi. Ka beutôi nyan. Jadi ketika geulawan, nyoe kan teuk meu-o-o dah hana putôh-putôh. Kok jih nyan urusan lawan-lawan laju. Jadi nyan bilom peunyakét bak geutanyoe ureuëng Aceh, meunyoe galak hana alasan, meunyoe hana galak pih hana alasan. Hana peugah terjemahan. Harun ji. Tumi kan? Tanyoe kadang-kadang terlalu tabungkam ureuëng. Nyang lagée contoh takheun keu wali sang-sang ka taserang pribadi wali. Ilôn pane sang-sang, bak lôn pane sang-sang, meunyoe lôn, lôn serang pribadi wali. Lôn serang pribadi gubernur. Karena negara ibi ruang keu lôn. Karena ilôn sebagai rakyat nyang ka lheueh bi gaji ureuëng nyan, pajak lôn na roh cok untuk jak bi gaji ureuëng nyan, lôn ibi ruang untuk lôn peulhon troh bak aneuk, troh bak peurumoh. Hana jih putra. Sidroe pejabat negara nyang dalam gaji jih na itamong tunjangan keluarga. Ya. Dalam keluarga jih na jeuet dimanfaatkan privilege jih sebagai peurumoh daripada pejabat, sebagai aneuk daripada pejabat, maka hak geutanyoe rakyat untuk tajak lhôh aneuk pejabat, tajak lhôh peurumoh pejabat, peue tah ipakèk. Nyang mantong nyan iék pane péng ibloe. Ya. Hak tanyoe, nyan kon suuzon nyan, hana idong bak huköm suuzon nyoe keu pejabat. Negara iyue tanyoe beucerdas, iyue tanyoe beukritis. Nyang dikheun kritis nyan keuh nyan. Kon tateunak-teunak ureuëng. Kai peugah hanjeuet iri, di rezeki gob Allah bri. Nyan ban teuneuk kau. Oh, pane. Badi, péng lôn geucok geuh tabayeue gaji, teumasok wali nanggroe nyan ibayeue ngon péng lôn nyan. Hana idong lom, ureuëng nyoe hana idong lom cara bernegara kiban. Jai kheun sebagai negara kiban. Maka jih hana lé sebenar jih, peue nyan, privasi-privasi tertentu pada pejabat publik yang menggunakan péng rakyat untuk kehidupan jih kan. Termasuk lagèe wali. Padub dianggar, padub puluh miliar nyang sibuleuen. Dan nyan jih na hak geutanyoe untuk tatanyong pertanggungjawaban daripada péng-péng nyan. Ho geuba. Nah, dan hana peue alergi kah? Biasa-biasa mantong jih. Nyang bèk teujadi peugah bunoe, pembungkaman-pembungkaman keu geutanyoe. Nyan iwoe lom bak jahiliyah tanyoe, meunyoe lakukan pembungkaman-pembungkaman. Dan bèk ya peugah, ka duek ka. Ka duek ka sapeue han beureh. Cit treun mangat taduek. Madi, sipat utem laju jinoe ju utem nyan na nyang tawarkan lagèe nyan. Han beureh ke mampu dah. Assalamualaikum. Langsung. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Bagi Pak, meunyoe bungkam bagi lôn hana, meunyoe bagi lôn, kon bungkam. Jadi ureueng mita viral, mita viral dan mita nan mungkin mita nan keudeh. Kadang-kadang nyang keuneuk bungkam nyan cit ureueng-ureueng hana beureh, bang. Ka jih ureuëng kan jeuet taeu track record jih ataupun dari pat jih kan jeuet taeu. Bang kiban jih masalah, kiban jih ngon soe nyoe jih. Seubeutôi droe nyan kan bombastis jih nyan ban. Neuk peumalée gob, rhot malée keudroe, rhot malée keu atasan droe nyang neuk bela lé jih. Padahai jih hana geuyue lom nyan. Seandai na geuyue jeuet, tapi hana geuyue. Dan ban tapeugah, meusti ban takritik wali ataupun mualem. Kiban hana jeuet takritik ureuëng nyan pejabat publik. Teuma nyang bela nyoe hana muphom. Hana muphom putra nyang dibela. Dan inoe peue ya, teupeu lom na TikTok nyoe, ban macam cara jeuet tapeugah, ban su droe teuh, bék su droe teuh, kan jeuet tapeugah. Meunyoe dibungkah meuteunyoe kan macam cara, teuma awaknyan hana sép, teuma nyoe ka tapeugah nyoe ka leubeh cara ngon awaknyan lom kan. Bukan rahasia. Pokok jih peumimpin wajéb takritik. Meunyoe hana jeuet takritik, keudua keurayan dang nyan takritik sama-sama nyan yuk. Ya, oh, bak media, bak media peugah. Tengok pada nyang na jalur di bak media kan. Ya, jameun bak koran. Bak sampai trok bak si Kumar Rapus punya jameun na. Atau bak Apit Awi. Atau bak GAM Cantui. Ha. Hello, perlu peugah GAM Cantui sana aku. Nanti kan dengan Cantui Roger, gimana cara kita? Kritikan, kritikan tidak kurang tok GAM Cantui bere. Dah tengok koran, eh? Nyan asoe koran nyang GAM Cantui, ya. Asoe pembahasan lam koran nyang paling inti nyang keu GAM Cantui, ya. Ha? Nyang kan berisi kritik-kritik dan satir terhadap pemerintah, ya. Ya. Asuhan almarhum Sampai Edward, ya. Waspada si Kumar Rapus. Nah, jadi kan ada ya, bak TikTok. Oh, masalah berhasil. Ya, ya, itu urusan lain, kan. Dia nak kepuasan tersendiri ketika kata kritik. Benar, Pak Rahmat. Silakan, Pak Rahmat. Peue na tambahan? Alah, peue sebetulnya kritiknya untuk membangun. Benar. Baik, ya, tapi ya bicarakan lagi bang siapa peugah péng dayah baju kan. Ya, tak persentase meunyoe na 10.000 berarti tingkat dua go datang gaji tinggal gaji tapi yo lah. Hai KB yang jatah dari baju. Tu ke dah peugah lom kan. Lanjut meunan cit. Hai péng dayah 10.000 dah peugah habis-habis di thon kan lucu cit. Dipeugah lé nyan. Pane meunan? Mendominasi. Meunoe. Ketika takritik, ketika takritik, tanyoe teuntée legal standing tanyoe tanyong. Maka lôn jaweueb, nyang lôn kritik nyan adalah pejabat lôn. Nyang dalam perjalanan kegiatan gobnyan dibiayai lé negara dan berangkat dari salah sidroe jih sumber dari pajak lôn. Nyang inan lé. Selama kritik nyan memang adalah hak-hak lôn, maka hana ruang nyang jeuet dicok untuk jak batasi nyoe sekian goe kritik. Hanyoe meu'ah Bang Rahmat, nyoe diskusi nyoe. Ya, bèk neucok paham laén cit kan. Ilôn ketika takritik, nyoe lagèe meu'ah, maksud takritik Mualem, ilôn kurang tertarik lôn cit. Kurang tertarik lôn. Tapi meunyoe kritik wali nanggroe, kritik gubernur, nyan ilôn sang iron pih ka leubeh awai na deungoe-deungoe kan. Cuman pakon payah lôn peutajam, payah lôn peutajam. Sabab pakon? Uroe nyoe lôn eu cukup le keu aneuk-aneuk bansa geutanyoe ingin jimeusaboh. Tapi seuruan nyan han sép beujalan. Padahai meunyoe wali geucok sikap nyan, nyoe nyang kana pikeran-pikeran meunoe prak pruet meusaho nyan. Nyan, meunan Teungku Rahmat. Nyoe diyueb na peurtanyaan bunoe aneuk wali padub droe. Na neuteuduek Teungku Rahmat nyan, aneuk wali? Teungku Rahmat? Hana lôn baca lôn, tapi Bèk na salah lôn. Meunyoe wali kan warga negara Singapura, kemudian na warga negara bak teumpat wali tinggai awak, ya, Swedia. Na dudoe Indonesia kan. Cuma aneuk gobnyan bèk na salah, meunyoe kon lhèe peuet droe sang aneuk wali. Na kembar kan dua, na kembar. Lhèe peuet bang, peuet bang. Hana payah tapeugah kan ni, nyan kan kritik. Kan laén teumanyong, Pak Yu. Nyang keumeunan Syekh dan nyang lôn tuku wali Mahmud Al-Haidar. Meunyoe aneuk wali negara, saboh. Meunyoe aneuk wali nanggroe, laén, laén. Saboh, nah. Nyan, nyan. Aneuk nyoe nyang taneuk peugah nyoe wali nanggroe, wali nanggroe Aceh jinoe, Teungku Mahmud Al-Haidar. Malik Mahmud Al-Haidar. Jadi bacut pertanyaan dari lôn bak Teungku Saiful. Soal legal standing bunoe, peu kheueh kamoe-kamoe supir nyoe ataupun pengguna jalan nyoe nyang meubayeue pajak nyoe, apakah memang na pada ujong-ujong jih na rhot lagèe droeneuh peugah meunoe teuntang bayeue wali ataupun upah gaji wali? Mohon tanggapi Teungku Saiful. Meunoe, Bang, neugara nyoe kan hana sapeue na dasar jih. Nah, ketika jih ka teudong, maka manfaatkanlah sumber-sumber daya alam dan sumber daya manusia. Jadi, ubena sumber-sumber daya alam, kekayaan alam nyang na di wilayah hukum jih, di wilayah teritorial jih, nyoe akan dimanfaatkan untuk sumber jih. Makna putra, bak binéh rumoh lôn na pabrik PIM, na pabrik ASEAN. Pabrik PIM, pabrik ASEAN nyan, nyan sunyi punyueng lôn óh malam, teungeut-teungeut lôn hana gét. Dan na amonia, pernapasan lôn terganggu. Dan hasil dari nyan ipakèk lé nanggroe. Nanggroe igaji ubena ureueng-ureueng nyang ka di-SK-kan lé nanggroe. Baik dari presiden maupun perwakilan u yup jih dan seterus jih. Ketika i-SKK lé nanggroe, sama dengan ibayeue nanggroe. Nanggroe pat icok péng, péng dari rab sakét lôn bunoe. Nyan saboh. Nyang keudua, setiap warga negara tanyoe na tabayeue pajak. Walaupun pajak nyan dinolkan. Tapi geutanyoe na tabayeue pajak. Oh, meunyoe peureulèe bukti, jinoe lôn spill. Lôn na kartu pajak pribadi lôn. Nyan, keubeutulan awai na studio rekaman, na pajak perusahaan cit lôn. Nah, pajak keu pajak lôn nyan, nyan dicok lé negara lôn. Lheueh cok negara, ibayeue lah peue-peue nyang na. Maka ketika neutanyong that nyoe droeneuh supir, that le sumber pajak supir. Bak neupeugét SIM inan ka neubayeue pajak. Oh nyan neumé moto, nyan moto droeneuh ban nyan bayeue pajak. Oh lheueh nyan toke droeneuh, toke droeneuh nyan payah bayeue pajak. Nyan apalagi meuseu neuba moto-moto truk atau moto-moto umum, ka masalah lom, ka pajak lom teuk bak dinas perhubungan. Nyan, maka bermacam pajak ka neubayeue uroe nyoe. Maka ketika droeneuh digé neuh keu gubernur Aceh, digé neuh keu bupati Aceh, digé neuh keu wali, karena hana geujalankan tugas dan fungsi jih, nyan hak droeneuh. Meunan Bupati TikTok. Terima kasih, Teungku Saiful. Jadi, bacut imbauan kepada ureueng-ureueng nyang galak melawan kritik daripada kamoe sebagai rakyat nyang mengkritik para pemimpin nyang zalim. Jadi, awak droeneuh buka teuoh bacut saboh ileumèe, saboh filsafat ataupun saboh akademis. Nyang bahwa jih kamoe rakyat nyoe harus dan wajib mengkritik pada dasar-dasar hukum nyang geusampaikan lé Adun Teungku Khalifa. Kamoe berhak dan wajib mengkritik. Di awak droe pih wajib cit meununtut balik jih nyang meunan. Nyoe semoga himbauan nyoe troh keupada awak droeneuh nyang galak mengkritik, nyang galak meulawan kritik daripada kamoe rakyat. Tanyoe kan udeb nyoe kan beukritis lagi. Terhadap kebijakan-kebijakan nyan beukritis. Meunyoe hana kritis, jih tanyoe lagèe neurasa ju udeb lagèe Orde Baru ju. Sapeue jeuet kheun keu peumeurintah, sapeue jeuet peugah, sapeue jeuet mempertanyakan. Ha, tapi meunyoe ka udeb di dalam demokrasi nyang ka dijunjung tinggi, nyang ka dilindungi oleh undang-undang, hak dan kebebasan berbicara. Nyang keu nyan nilai-nilai dasar kemerdekaan. Udah bicara kemerdekaan, merdeka mantong hana jeuet tapeugah sapeue. Nah, dah hana payah merdeka biji kan, ya. Otoriter, tirani mayoritas terhadap minoritas, terhadap geutanyoe rakyat yang memang bersuara. Nah, maka jih, bersuaralah sebelum suara itu dibungkam, sebelum suara itu dilarang. Ha, na meudaleh jih. Cuma gata peugah bunoe, ketika nyan perlu kecerdasan kan. Perlu memang garis-garis demarkasi dan nyan tatupat keudroe, teupat. Ha, tapi ketika hana tatupat, garis-garis nyan ka murusan keudroe teucit dan droe nyang rasa. Aman balu. Memang dia harus kritis. Mandum jih harus kritis, harus takritisi. Karena memang ka tagaji ureuëng nyan. Dan meunyoe taduek geutanyoe pih harus dikritik lé gob cit. Jadi, Pak Macut, watée saat na ureuëng kritik, nyan dibeudôh lé tukang bungkam ataupun tukang bela nyan diyue gampông. Nyan meunurot droeneuh kiban? Na payah boh jakeuet ureuëng nyan? Nah, nyan bangai meuruhon nyan. Padahai na payah yue tanyoe gampông. Kon teumpat jeuet takritik. Yue gampông, ba payah boh jakeuet berarti meutugoe bangai. Nyan yue ya poh geutanyoe kadang. Ka takheun keu bos jih. Ha, cuma meunyoe memang ini lawan, ya balah kritik tanyoe. Ya. Dikritik, dikritisi lom tanyoe bahwa kritik kah nyan salah. Ha, kah hana. Beutôi takritik hana jalan beutôi. Ternyata na. Lemah. Berarti kritik tanyoe batal dan hana konsekuensi hukum bagi tanyoe. Jadi, nyang takalon harus jih kan? Nyang paling takritik beutôi jih kan penguasa lah. Kan takritik wali nanggroe, kekuasaan hana peunoh, Pak. Jadi hana sesuai ngon nyang takritik. Peunoh hana peunoh, hana urutan. Padum ploh miliar keunan péng. Beutateupeue, beutateupeue. Jadi nyan keu kritik berarti kan hana tateupeue asal usul kan? Permasalahan jih hana kritik. Seharusnya negara nyoe mantong imal di republik peunoh. Jadi kekuasaan hana ibi peunoh Aceh. Jadi kritik tanyoe, harapan geutanyoe beulagée keinginan tanyoe kan? Ka han keujadian meunan. Sama cit nyang peureulée tapeugah. Gama jadi kritik. Meunoe Teungku Rahmat. Nyang keu ka beutôi kritik. Kon nyang lagée Teungku Rahmat peugah kon. Ilôn bantah nyan. Lôn bantah nyan. Meunoe. Nyang lagée droen peugah pih kon di. Sama kekuasaan golom peunoh. Bon deungoe lôn lagée nyoe. Uroe nyoe, wali nanggroe thon 2012 ka lheueh peulahé kanun. Keutika ka lahé kanun dan ka isahkan kanun nyan, hana ambigu dalam peulaksanaan kanun. Oh, watée tajalankan teunyata na keuweunangan-keuweunangan nyang meutheun tanyoe. Ka tateupeue, meutheun. Tapi peurtanyaan jih uroe nyoe, kanun nyang ka ipeugét 2012 nyan, bak 2022 barosa barô ipeugét rancangan. Nyoe barô itamong prolegda. Ha, rancangan untuk peukong lom kanun nyan. Peurtanyaan lôn beu, kanun nomor 8 thon 2012 nyan teuntang lembaga wali nanggroe. Na tajalankan nyan kah? Sang teuingat lôn, nyoe kan persis meunoe. Ilôn meunyoe hana péng 20 juta, hana kujak u banda nyan. Padahai tanyoe keubutuhan cit 5 juta sagai. Eunteuk troh u banda keudeh, teunyata ka leumah sesuatu nyang harôh tapeubuet deungon angka nyang rayeuk, hinan tajak lakée lom. Nyoe ban tapeugah han kujak lom hana, padahai dak meutajak aju ka troh. Arti jih putra, na aturan-aturan, na ruang-ruang nyang ka diakui lé negara Indonesia, nyang ka diakui lé Republik, nyang jeuet tapeubuet, tapi hana tapeubuet. Jinoe meuseu tatanyong balek jinoe, dari peuet boh fungsi, tugas dan fungsi wali, padub boh nyang ka berjalan? Nyan saboh. Nyang keudua, keutika tapeugah ka berjalan salah saboh jih, padub persen ka berjalan? Karena keu na cabeueng di jih nyan. Meuseu katakanlah masalah adat. Nyoe kan ka na cabeueng yup nyan teuk. Nah, cabeueng nyan padub boh nyang ka tasibu? Maka meuseu neupeugah bunoe nyoe hanjeuet tajalan karena aturan hana kong lom, oh hana. Wali nanggroe meuseu contoh meunoe. Uroe nyoe wali nanggroe geuneuk hôi rakyat meumandum, atau meunoe lah takheun tokoh-tokoh geuhôi mandum. Lheueh geuhôi mandum tokoh-tokoh bila peureulée geupeusapat, geupeugét rapat ban singoh Aceh ubena rakyat geupeugét khauri lé wali. Sah meunurot huköm. Pakon? Negara Indonesia lewat kanun nyang merujuk pada UU PA, ibi ruang keu wali nanggroe, karena status gobnyan dan fungsi gobnyan adalah pemersatu bangsa. Bahkan, meunyoe versi Kemendagri, pemersatu bangsa yang dimaksud inan ditafsirkan. Interpretasi awaknyan adalah hubungan antara ureuëng Aceh dengan ureuëng Indonesia nyoe harus sinkron sabe. Nyan dimaknai lé awaknyan. Teuma kan tinggai tamaknai di geutanyoe sagai. Ureuëng Aceh saboh ureuëng chik. Teuh saboh ureuëng chik, nyan keuh nyan meunyoe jinoe siat seharus jih adalah Malik Mahmud Al-Haitar. Teuh rumoh ureuëng Aceh jinoe siat, rumoh ureuëng Aceh nyan keuh Istana Wali. Meunan Teungku Rahmat. Dan nyan hana meukeundala ngon aturan. Nyan Teungku Rahmat nyang salah lôn peutrang sanggah aju hana peue-peue, nyoe keuh nyoe peureulée diskusi kan. Ya. Cuman sanggah jih harus dengan dalil. Artinya hana peugah kon sagai kan. Teuh balum peugah lôn Bang Adifa nyan peue peugah kon nyang geupeugah nyan. Ya, jadi meunoe nyoe kupeuék bacut treuk ya, peuék bacut treuk ilong. Pakon roh kukheun ilong ban lagée bui, meubui mantong kan jipeureumeun keu aneuk ban. Masa tanyoe wali manusia hana geupeureumeun keu rakyat keuh. Ya, maka jih roh kupeubui lé lôn ban. Bui mantong dipeureumeun aneuk, aci apa karu aneuk bui, hai groh, hai pa keuh. Teutapi wali uroe nyoe leubeh bak bui. Geutanyoe kiban hana kiban péng po rakyat ban. Hana geupeureumeun. Nyang keu nyan contoh. Nyoe contoh cara kritik bak Akmal. Beda ngon lôn cara kritik bak Akmal. Pakon? Assalamualaikum. Bak Akmal, itulah bak Akmal. Di lôn, nyoe keu lôn. Ilôn meunoe cara kritik. Karena karakter lôn lagée nyoe. Dengan pola udeb lôn nyang lagée nyoe. Bak Akmal, ya memang lagée nyan gobnyan, gobnyan hana geutanyoe peugah haba lagée lôn peugah nyang jak pleueh undang-undang, hana geutem gobnyan. Kadang meuseu tajok buku geubaca. Paléng Akmal biasa, jameun biasa keu Meulaut. Jadi peugah haba lagée ureuëng Meulaut tu. Nyang ka tamat ni. Bacut teumanyong bak Akmal, apa kheun, maaf ya Bang Akmal. Ya. Jadi, nyoe ka lheueh bunoe awai lôn bi saleuem. Nyoe saleuem ju mandum-mandum lé. Jadi, lôn kira meunoe Bang Akmal. Na neutelusuri secara walaupun kon droen langsung, tapi neutanyong informasi terhadap keberadaan wali nyoe di sekeliling beliau-beliau nyoe. Na neucuba telusuri keunan, Bang Akmal? Iban tadeungoe hana gét sang bak lôn, peue bak lôn hana gét jaringan peue bak droeneuh. Putra na peugah. Bak lôn hana gét jaringan tanyong mirah nyoe ka gét lom. Meunoe pertanyaan lôn. Jaringan hana apa. Beulangsong ju bak inti, Bang. Itu hana lagi jawab. Meunoe. Peugah, peugah ju. Hana ya, hana ya. Cuma meunoe, cuma lôn kujaga sikap untuk bèk tabé tersinggung peukheun dalam pertanyaan kan. Meunoe lôn na tanyong, Bang. Jadi, seuteupeue lôn. Seuteupeue lôn bahwa sekeliling nyan memang dikontrol abéh jinoe saat. Jadi sangat-sangat sulit untuk geusampaikan hal-hal yang mustahak. Nah, informasi nyoe na neuteupeue lé droeneuh, maka, peukheun, dalam hal nyoe, maka di saat tanyoe takritik mendalam harus tateupeue yang memang di dalam kiban keadaan jih. Meunan menurut lôn, Bang. Ilôn baten hana kutu'oh ban. Peue lom nyang bagian ileumèe intelijen, nyang bagian nyan ilôn nyang kutu'oh nyang lahé ban lagèe cerah meunan muka aju lagèe deuh ban. Gobnyan dipeugèt keu wali nanggroe dan na label dan na tugaih gobnyan lom inan pemersatu bangsa gobnyan. Jaga perdamaian pih buet gobnyan ban. Trok bak gubernur nyan jaga. Dan gobnyan lembaga independen ban. Nyang hana jeuet diatur lé gob ma. Jadi putra nyang masalah gobnyan dijaga nyoe jaga jih, kiban hai jaga raja deungon éh teuma. Peujeuet keu wali hana beufungsi. Ilôn curiga keu bacut, wali lagèe peureulèe ureueng Aceh nyoe beumaté mandum, curiga keu na. Ai sabat dubnoe rab-marib, dubnoe ka koca-kacir rakyat Aceh, hana pernah geuteubiet su meusikrek nyan ban. Hai aneuk, hai adoe, hai beurangkasoe, keunoe kajak. Hana. Ban, lé nyan pih jih pih ilantik droe keudroe masa jabatan pih watèe maté. Ban, jadi sesaat uroe nyoe takritik ban keu gobnyan mantong, jadi dibeudôh kru-kru ban, peureté peunjilat-peunjilat jih neubungkam. Meu'ah ban. Lôn diam berarti kon ék ibungkam, bèk salah, teungoh lôn cah jalan nyang jeuet keu jih ban. Nyang malam nyoe lôn ka berbicara bacut. Nah, putra lôn tanyong Bang Jufri. Jeuet lagèe nyan? Jeuet, beutôi memang. Nyang peureulèe harôh neutelusuri lom bahwa segala sesuatu nyang mustahak nyoe memang han jeuet geusampaikan karena terkontrol mandua ureueng nyoe terkontrol habéh. Terkontrol. Dikontrol lé, ya, lawan jih. Terkontrol, maka jih awaknyan berarti meunyoe peugah terkontrol, berarti awaknyan ka dipeubloe bansa Aceh lé awaknyan. Ka dipeugadang bansa Aceh lé awaknyan. Maka hinan Bang Akmal, nyoe meunurot lôn, tapi nyan hinan keuh nyang kiban cara apabila memang nyan nyang harus, peue kheun, pleuh dilèe. Nyan meunurot lôn. Nyan harus. Maka jih awaknyan putra lam jih nyoe, ya sejelas, silakan. Han ditijeuet peugah keunoe kan na aneuk buah ban. Pakon teusaat watèe dibungkam trok bak diyue barangkapeue gob na pat diyue. Pakon uroe nyoe nyoe seudangkan ata droe hana jiyue awaknyan. Berarti awaknyan adalah salah satu pelaku untuk poh bansa Aceh ban.